चल के दिखा तो रानी नहीं चला ठीक है बेलायखेनो वाना सांगनाय कक्रमा ससियेल मीडिया वाटे साहायनो हाय भाइरेल अंगै तंगो अबो अंखा खरकसा cherai je norok video clip o nugui mankhana sak saijung bachai manliya tei tamani bachai manliya o kogrok no khana ka hingke norok belai kheno joli jangnai tei belai kheno dukhobo nangjaknai omo haike no o khobor khanamani yagulo borokni elakani borok rok belai kheno tungplanani nangkha bokhorok tei belai kheno joli jaklaikha hingke faidi tamang kha saiman lainai o cherai ni logio Sitapur block ni DAV public school ni simio khairokmasincha mamla nukjagwi faifio khaje o gotnago timani yagulo o khobor khanamani yagulo a elakani joto borok rok belai kheno wana jangnani nangkha tei jotono jobo joli jaklaikha class 2 o porioi tongnai khoroksa student Namrata Gupta bumungoi homework krioi manya angoi school o teacher baibo 100 bar achuk bwcha khlai jakha punishment ni bumungoi tei o 100 bar achuk bwcha khlai pura khlai mani yagulo o cherai achuk manliya tei saksaichung bachai manya himui bo manliya chung jotono saimano je agini salo punishment rifano student rok no phiaba tabungni salo omo kahai punishment rok rwjakya kok bai simino sikri jago phiaba yak rok tisaya haipano se o teacher hinkele yakle tisaya haipano bini o yak tisaya pono buma sukno khlai khatamni ngangke 100 bar o jagani kokya achuk bwcha khlainani tei o achuk bwcha khlai no o cherai tini himui manliya saksaichung kabai tongnani nangha yakung sajagoi ekni simi gonioi o teacher lagatar achuk bwcha khlaioi bini yakungni bahan maspesia rok belai kheno hamya ongoi thangka belai kheno serious condition ongoi thangmani bagoi o achuk bwcha khlaioi o cherai saksaichung himna porjonto manliya oboni swkang hangke joto thik no tongmani buma bwcha phungo aioi bwsabutui no school o thangnani swkang chari khani reoi joto ready khlai reoi school o rohario tamni hingkangke school o thangoi kaham sikha mani phaitung jate phainai salo bo kaham kwrwngkhe phwrwngui swrwngui manma bai boinobo phwrwngnani wngthon tei chikon mikon chakri rok manui independent wngthon hinui buma bwpha rohoro phiaba omo haike no rohomani o cherai no bo phung aioi chari khani reoi o cherai no school o ready khlaiui tonoi reikha phiaba aboni yagulo school o thangmani yagulo homework kahamke khlai manya tei pora phunugui manya hinui teacher punishment rinani wansuka phiaba o punishment kunu chikon mikon ya achuk bwcha 100 bar kunu 1-2 bar boya 100 bar jeprubo ekni simi gonioi 10 20 30 40 omo kahai lai thangka tei number goni rerek o cherai betebo yakung durbol ongoi bormaya ongoi phaikha terek haike bo jepru side goni kha side jora apurke no o cherai phurisa khlaiui tola hawa klai thangkha aboni yagulo kheno o cherai saksaichung himui manliya apurke no o teacher langka try khlaikha jebono কোনো মতে দিয়ে হিমরিওই ও জেবো কারনামা খ্লাইমানো খবইমানো হিনে ফিয়াবা অবো খ্লাইমান দিয়ে ও চেরাই ইয়াকুং সাজাগি লাগাতার কাবই টংখা আবনি ইয়াগুলো খেনো কুবনি টিচার সংনো ইনফর্ম খ্লাইকা কুবনি টিচার সংবা আরো খনাওই ফাই সব ফাইকা আবনি ইয়াগুলো বিনি প্যারেন্টস সংনো ইনফর্ম খ্লাই হরকা বিনি প্যারেন্টস সংবা আর জাগাও লগে no sok paika sok paimani yagulo bono hospital o tlangai thangka bisi leria karoi paragani nini borok tei bini relatives rok o cherai ni buma bupha belai kheno tungphla laijak omo haike cherai rok no saja kotor rwmani teachers no bo saja kotor rwnani wngthon
Police rok ni hirasabo naharnani wngthung jelo chobui toninani wngthung tei bono saja kotor bo rinani wngthung hinui borok demand khlai laikha joto tei jebo teachers khlai tongmani aron hoite bo dakti suspense khlainani wngthung hini bo sanlaikha paragani gini ni joto basalawui paragana gini ni joto basalayui phiaba o jagao sungmung hingke obo seje kwrak saja rwnani wngthung hinui demand khlailaimani je o teachers no je saja de manno nakiba haike bo yogui thanno aboni yagulo o godna gotimani yagulo kubuni teachers rok je punishment riwui tongnai student rok no bising abono nungmani yagulo borok bode kisa sungmung manno o kokrok o jagao sungmung kotor wngui achaiui phaio omo haike kwbangma school o tei hostel logono cherai rok pujagui baksa keba saksai chunglangma sachuui paio baksa keba buthani deraui thwiui paio hospital o thangmani yagulo omo haike kwbangma student rok no thwimani nukjago phiaba teachers rok ni sakao kuno saja kotor rwmani nukjakya o jagao hingkangke norok o bahai rok no tamo sanani muchung joto kisa comment khlai sadi।